Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pali sunna yomwe ambiri mwa Asilamu samaitengera serious kapena kuti amaizengereza mu ntchito zawo za tsiku ndi tsiku. Sunna imeneyi ndi yoyamba zinthu zathu pochita kuyamba ndi gawo la kumanja, kandi povala zovala, kandi povala nsapato, kandi popesa ndi zina zoterozo. Mboni wa izi tikupeza mu hadithi ya Aisha radhiyallahu anha yomwe iyeyo akunena kuti kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu at-tayammun. Nditudi mtumiki wa Allah mtendere ndi madalitso zikhale pa iye amayamba ndi gawo la kumanja mu tanaulihi, povala nsapato zake. Ndiye fi tanaulihi akamavala nsapato mtumiki amayamba ndi kumanja, kenako ndikubwera gawo la kumanzere. Timaona anthu potuluka mu mzikiti akuyamba povala nsapato zawo, kandi ma slippers kandi sandals akuyamba ndi kumanzere, kenako ndikudzabwera kumanja. Izizi si sunna iyayi, ndipo zikusemphana ndi chiphunzitso cha mtumiki. Msilamu wabwino ndi amene amatsatira umoyo wa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Komanso akupitiriza kunena kuti watarajulihi, akamapesaso mtumiki amayamba ndi gawo la kumanja. Kaya kupesa ndevu, kaya kupesa tsitsi, iyeyo amayamba ndi gawo la kumanja. So zati katenga chipeso tisayambire kumanzere kamene kuyambira pakati, koma tiyambire kumanja. Komanso watuhurihi, akamasamba mtumiki amaonetsetsa kuti akuyambanso ndi gawo la kumanja. Chifake muona kuti tikamasamba pofuna kuchotsa uve waukulu, mtumiki amapanga udhu, akatero athira mutumu madzi kokwanira katatu, then abwera gawo la kumanja. Kusonyeza kuti akutiphunzitsabe mtumiki kuti kumanja aku ndi gawo limene lili lofunikira. Komanso wa fi sha'nihi kullihi, ndi zina zonse mmoyo mwake, polowa mu mzikiti, even polowa nyumba ndi zina zoterozo, amayamba ndi gawo la kumanja. Ndiye tiyeni tikazikitse sunna imeneyi pakati pathu, komanso pakati pa ana athu, kuti azolowere kuyamba zinthu zawo ndi gawo la kumanja kupatulako polowa ku chimbudzi.